Ang tini news sama nokjakmani karon kheno ani onek problem ung tongha ani saraini document kamawi ani saraini document kamamani onek balok tongha ayang i naitung naiha maliya khos khobor obo khlainai kha maliya ani bangaino tako bukhorokno ang sana musugo je ma nairok mawi tongkha khe kisa no ang bai kwrwng hobai jagradi ang kok dung number rogano ani saraini document kheno admit card marksheet registration card o tinta kaitam no original abo ke nerok je ma nairok mai tongkha khe kisa no call khlaibi sa hobai jagradi ang number sawana ani number 9366 84 1618 9366 841618 ani para kheno jompui tuijili para ke ani bumung kheno Sharat Kumar Jomatia tai ani sarai ni bumung kheno Sonia Jomatia para tuijili para ke tako bukharo kisa no je manai rok call khlai o number ang bai kisa kwrwng hobai gradi je mawi rok nai no ang je chukri ang khosibasi khai ro asung hambai।